Keras kemauannya. Istri pun begitu dipuji dengan suaminya. Mama, walaupun mama kayak buntelan kentut, tapi di depanku mama ada laksana Srikandi bagiku. Begitu musinya. Kenapa? Cakep istri dipandang orang tergantung suami. Keren suami kita dipandang orang tergantung bini. Kan ada aja orang ngomong, bini siapa sih orang enak dilihatnya, ya Allah, pakai kerudungan biru, bajunya biru muda, pulang ngaji, hormat, nurut sama laki, cium tangan sama lakinya. Ada yang nyentuh di belakang, tuh bininya RW, tuh RW bocah kok. Tapi nggak sedikit orang ngomong, bini siapa sih udah hitam pendek, bogeng, lawan mulu laki, gua nemu laki lawan mulu, itu bininya RT, tuh RT kebo jelek, bukan RT sini bukan, sono di laut. Nah, ini pentingnya begitu Pak. Islam bicara indah semuanya. Kalau kita ngikutin ajaran agama, insya Allah aman. Ayo terapkan nilai-nilai ibadah, nilai agama dalam membina rumah tangga. Amin ya robbal alamin. Sakinah mawaddah dapat terwujud. Perjalanan begitu jauh. Yang namanya pengantin baru, oh masih baru. Jangankan muda ketemu muda, biar aki-aki ketemu nenek-nenek jadi pengantin baru, kolokannya keluar. Aduh, aki-aki nyebut pisang, pura-pura gak bisa. Apa dia bilang? Oh icang nek, oh icang. Neneknya tuh, halo icang aki cibu au. Dikasih, nenek icang aki. Dipegang pombeng, beki. Rupanya pisangnya kematangan. Bener bang, ada kejadian di kampung saya, aki-aki biroklat nikah sama nenek, kawin. Malam pertama aki-aki ngomong, udah nek, udah jangan panjang bulat begitu. Buka baju lah, jangan pakai baju kuset begitu. Neneknya tuh, udah panjang bulat ini ki. Pas dekat-dekat, wah kulit keriput, baju kusut. Nah makanya masya Allah Pak, ini berkah nilai agama. Kenapa kalau istri dan suami udah paham agama diterapkan dalam membina rumah tangga, insya Allah dzurriyyah anak-anak keturunan kita menjadi anak-anak yang solihin dan solihah. Anak-anak kita menjadi orang-orang yang baik. Kenapa? Emak bapaknya orang-orang baik. Alhamdulillah. Untuk itu mudah-mudahan nih besoknya Anita sama Muhammad Idrus biar jadi sakinah mawaddah warahmah, dikekelin jodohnya ya. Selamat menempuh hidup baru, mudah-mudahan berkah dunia, selamat dunia dan selamat pula di akhirat. Kita doain Bapak Haji Saifuddin Zuhri yang besok hajatan kaligus, kita doain biar penter jangan hujan, biar nggak ada halangan, semua yang diundang, yang jauh yang dekat pada nyampe semuanya. Habis hajatan nggak punya utang, mudah-mudahan berkah semua, jangan sampai ada hujan. Kita doain kalau memang kagak hujan pakai pituah. Orang dulu pituahnya ada kodok, kenal kodok, kodok ikat di pojokan tenda yang kencang tuh biar teduh kayak apapun nggak bakal turun. Itu benar, yakin orang tua dulu. Kodok ikat di pojokan tenda yang kencang biar teduh kayak apa nggak bakal turun, insya Allah. Emang lu ngomong salah lu. Iyalah, kalau kagak diikat dilompat-lompatan. Kodoknya yang kagak turun, hujannya mau. Ya, lemot banget nih, lola. Mudah-mudahan berkah dah, amin ya robbal alamin dah. Itu aja ya, ini aja, ntar lanjutin musyawarah aja akhir ya. Kepada beliau ya kami persilahkan Bang Haji, mohon izin udah nggak pakai MC lagi, beliau langsung aja. Jadi Bang Haji ya ada Ustaz Haji Akri Patrio yang sering kita lihat waktu Ramadan di SCTV jam 3 tuh menjelang sahur di sinetron PPT, para pencari tile, para pencari tile, para pencari Tuhan. Ini dia orangnya, ya masya Allah, senyumnya dong, kiss bye dong, iya, iya, jalannya dong yang bener, ya, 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 inilah.